Good morning mga kabukid. I-adata na ispata na naman tayo sa akong partner mga kabukid. Binidyo niya ako. Ay ayos na rin natin upload din yung kanyang video mga kabukid. Sunod-sunod pa dito yung aking bunso. Yan mga kabukid, nasa baba. Tuhod ni mo. Kahilig talaga yan sumama sa kaingin. Guys, tanawa gahapon diha ra taman sa may punuan diha. Karon diha na Dako nang agi ni kabukid sa lahi jud ning bagong kurtita kay dali ra makahinlo. Ano kabukid? Dali ra nakalimpyo kay limpyo pod ang oha. Siyempre, ay tagabal. New look ha, guys. Mga kabukid, hapit na mahuman, gamay na lang. Gamay na lang jud. Dagan pa siyang project karon, guys. Di pa magkural pa kuno siya dire. Sa kabukid, kapoy, kabukid. Kapoy, kabukid. Tama lang. Tiis lang. Hapit na human na jud, hapit na. Gamay na lang. Yan mga kabukid. Sampung na gyud atong paghakbas diri mga kabukid. Yan. Yan. Ato mong gining ko ano mga kabukid. Atong na hakbasan. Ato aning himoong mini turel sa kambing mga kabukid, atong bakuran. Lagyan to ng bakod. So, maliit lang para dito napakawalan yung nalagaan nating kambing mga kabukid. Yan. Yan lang mga kabukid. See you next videos natin mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all.